Nitro, kõigile. Mõnusad teisipäeva õhtupoolikud siis. Ja täna siis taas kord räägime värsketest Skyway uudistest. Enne kõike muidugi tehnoloogiast endast. Natukene vaatame ka, mis nii-öelda veel toimus on lisaks Skywayle. Loomulikult no ütleme, see põhiteema on siis see, et me tegelikult kõrvutame siis leiame siis põhjused, miks on tulnud Skyway siia, et jääda. Ja nagu te teate, siis tegelikult on oleme päris pikalt juba projektiga toimetanud. Alates siis 2015 aastast, kus nii-öelda oli meil Põlgevenes siis saime maa ja hakati siis nii-öelda tankipolügoon, kuhu siis hakati tegema õigemini paigaldati siis esimene nurgakivi ning hakati siis konstrueerima ja ehitama siis esimesi trasse. Ja alates siis sellest ajast oleme me täna siin päevani, aastal 2021, jõudsalt igapäevaselt kogu aeg toimetanud. Ma tulen kohe tagasi, et ma panen, et siin on üks aparaat lihtsalt töötab natuke kõvasti. Ma kuulen, et ma ühe hetke pärast olen tagasi. Nii, ja ma olen tagasi. Vabandan, kes kui müra tekitaja oli kõrval, aga jah, ühesõnaga me oleme juba üle 5 aastal oleme tegelikult toimetanud ja võibolla siis põgusalt käis endast, et minu nimi on Mihkel ja me olnud üle 3 aasta juba Skyway investor, aktiivne partner ja igapäevaselt siis tegelikult tegelen nii-öelda ka Aadress projektide ja kõige muu nii-öelda selle, ütleme, selle siseinfo juures olen küllaltki palju, ehk siis näen, kuhu poole me oleme arenemas, mis on toimumas maailmas ja saan siukest ka värsket uudist, loomulikult siuke põhiline, mida tohib jagada uudis, et need kõik tulevad siis meil isiklikesse veebi kabinetidesse ja seal ma soovitan ka teil ja ikkagi aegajalt nii-öelda üle vaatamas, kontrollimas, analüüsimas, lugemas uudiseid, siis tegelikult ka ütleme uutele tulijatele või uutel investoritel on väga hea sealt saada ülevaade, sest et vähemalt 3 aasta jagu materjali on võimalik leida sealt, minnes siis ajas tagasi, ehk siis näha, kuna me alustasime esimese sertifitseerimisi, kuna saidki siis meie nii-öelda unibussid ja unibagid juba ütleme Valgevene ja Venemaa ja siis idamaade nii-öelda sertifikaadid, millal siis me jõudsime Araabia maadesse, mis tegelikult toimumas täna on. Ja muidugi ma ei ole eraldi uudistena välja toonud seda tänases webinaris slaidide peal, aga ma soovitan minna veel kord siis kabinetti ja lugeda siis Vladimir Maslovi viimast nii-öelda viimase webinari, mis toimus 11. märtsil, selle siis sellest memo ja seal ta räägib väga hästi ära, et millal me oleme siis minemas IPO-le, mida on vaja selleks teha, mis on eeldused ja nii edasi. Ehk siis kõige selle jaoks ma tungivalt soovitan nii-öelda minna ja tutvuda siis selle materjaliga. Et seal on päris paljude küsimusele vastused. Küll aga kui teil täna tekib küsimusi või teil on midagi juba mõttes, nii-öelda, et siis kirjutage julgelt chatboxi, et siin vasakul on, kus te näete osalejaid, siis osalejate all on siuke nagu noh, ongi siuke vestluskast, et soovitan sinna siis kirjutada küsimusi ja siis ma vastan teile jooksvalt nendele. Nii, aga lähme edasi ja vaatame siis, teeme siis siukse kiire ülevaate jällegi siuksest, kuna meil on siin ka uusi tulijaid täna, ma näen siin Susanna ja et siis tuleb ka rääkida natukene põguselt nendest nii-öelda teemadest, mida me oleme võib-olla juba käsitlenud kohati. Et esimesena siis on meil käimas siuke põnev kampaania nagu Active Start ja see lõpeb siis tegelikult selle nädalaga ära. Ja soovitan, vaatan, kas ta nüüd siin pildiga ette võtab. Et ühesõnaga, et Active Start on meil käimas ja Active Starti ajal on siis võimalik luua nii-öelda lisa sissetulekut ise endale, kui ka nii osaluste näol,
saada siis võimalust jagada seda informatsiooni ka teiste inimestega. Ja selle kohta rohkem informatsiooni leiate siis juba enda isiklikest veebikabinetist, et detailidesse me hakkasin ise laskuma täna, et keskendume rohkem tehnoloogiale. Nii, vaatame. Kas, millegipärast, ei tea, kas teie näete kenasti? Nii, vaatame, slaeb. Süsteem kaua. Aga mis põnevat on peamiselt, siis täna tegelikult tulevad uudised Araabia maadest, kus siis on üle 100 kilomeetrine trass. Plaanis siis rajada siukse linna nagu Corfagan ja hetkel, kus siis toimub innovatsioonikeskus ehitus, ehk siis Sharjah vahele. Ja see saab ka siis üheks nii-öelda pilootprojektiks Troopika maades. Loomulikult kõik täna või ütleme siis investeerivad siin jõudumööda, et siis nendel teil kõigil, meil kõigil on siis võimalik saada sellest ka osa. Ja mis on üldse nagu eriline selle, ütleme, tänase faasi juures on see, et me saame osa ema ettevõttest, ehk siis üks kõik, kuhu kunagi rajatakse projektid, siis kõik need toovad ka meile nii-öelda dividendide näol tulu. Ja palju oli juttu ka siis nii-öelda vaatan korra, miks siin mingil põhjusel ei taha laadida ära. Nii, nüüd olen kenasti tagasi. Vabandust, et tehnilised tõrked on, aga ma võtan korra endalt siis video välja ja jätkan slaididega, et mingil põhjusel võttis mul laadimine aeg. Lähme siis edasi. Ühesõnaga, kui tekib küsimuse vahepeal, siis kirjutage julgelt sinna vasakul olevasse chatboxi ja siis ma saan neile jõudumõõde vastata. Aga ise sest on juba aastasadu nii-öelda kunstnikud ja ütleme teadlased ja siin erinevad inimesed, visionäärid näinud ette, et me liigume teisel tasandile. Ja tänapäeval me oleme jõudnud teisel tasanditele peamiselt siukse põhilised tehnoloogiad on monorail, nagu siin paremal pool pildil on näha, siis see on ka tavaline transport, nii-öelda rõõbas transport, ehk siis rong, mis on vasakul pool, lihtsalt siuksed võib-olla tähelepanu, kui juhtida, siis vaadake neid konstruktsioone, nende massiivsust ja minnes veel kord edasi, siis jällegi monorail, et ka Dubais, ma tean, ma tegin ülikoolis olles siis uurimustöö Dubai monoreili kohta ja leidsin, et siis 1 kilomeetri maksumus tuli seal 70 miljonit USA dollarit. Võite jällegi meelde jätta, et 70 miljonit USA dollarit, et kuskil keskmiselt monoreilid on 30-40 miljonit dollarit, no muidugi nad ajas jällegi, no sõltub siis kõik inflatsioonid ja nii-öelda tehnoloogia arengust, et mis need maksumused on, aga keskmiselt kuskil 30-40 miljonit dollarit. Ja muidugi Skyway trumpab selle kõvasti kohe üle, selles suhtes, et heas mõttes tuleb soodsam. Nii, aga vaatame nüüd veel, et Saksamaal näiteks on siis loodud siuke, noh, ütleme, et ta ei saa nagu monoreiliks nimetada, vaid ta on, vaatame nüüd, kas jällegi ma loodan, et teil laadis ära, et see jällegi, noh, kui vaadata seda konstruktsiooni ja seda massiivsust, et siis on olemas sellised lahendused, nagu praegu pildil. Ja neid lahendusi tegelikult on võimalik juba kohata seal aastast 2000 natukene peale. Et tegelikult on juba päris vana tehnoloogia.
või siis näiteks siin selline mudel. Et need täitsa liiguvad seal täna ja no, muidugi, mis on nagu üks asi veel, mis kõiki neid eristab Skyway'st, on see, et enamus nendest kasutavad fossiilkütust. No, muidugi on juba ka elektri peal, aga üldiselt ka kui me täna lähme näiteks sõidame Tartust Tallinnasse või vastupidi või Elroniga, siis ka Elronil kasutab siis nii elektrit kui fossiilkütust. Aga nagu me teame, siis Euroopa Liit ja maailm on minemas ja enam elektrifitseerimise suunas, seega see kõik need tehnoloogiad peavad muutuma ja peavad nagu ümber kohanduma siis selle jaoks. Aga Skyway on juba nagu täiskomplekt. Nii, siis selline mudel on olemas näiteks meil Hiinas ja Hiinas siis, no ütleme, mis on nagu peamine, mille poolest erinevad, see on nagu tramm. Ta lihtsalt trammil on pandud siis rattad, või ütleme, rööpad on siis tõstetud katusele, et millegi muu poolest tehnoloogiliselt ta ei erine siis trammist. Siis loomulikult ei saa rääkimata jätta metrood. Metrood on siis nii-öelda üle kogu maailma suuremates linnades enamustes on olemas. Need antud pilt on siis Moskva metroos toodud, väga ilus. Et kes on käinud seal teab, et metroomad on ilused. Küll aga jällegi tehnoloogi ise on juba 19. sajandist pärit. Ja näiteks, kui ma tegin jällegi kooli jaoks uurimustööd, siis mis ma leidsin, oli see, et Ameerika Ühendriikides kahe teise avenue alla, kui ehitati metroo siin hiljaaegu, et siis selle maksumus oli üle 1 miljardi dollari siis kilomeetri kohta. Ehk siis need summad on meeletud suured, sest tööd on hästi mahukad. Ja no muidugi teine nagu faktor, mis räägib Skyway kasuks, on see, et kui me mõtleme selle peale, et enamus suurlinnades on juba esimese tasandi infrastruktuur suurepäraselt välja arendatud. Ja no, ütleme, meil on rongid, trammid, trollid, bussid, taksod, autod, kõik on olemas kenasti. Ja lisaks siis on meil olemas ka metroo, ehk siis nii-öelda maalune transport. Aga endiselt on probleemid, on ummikud, hommikul tööle minnes Pariisis, ma tean, et üks kolleeg räägib, kuidas tema mitu tundi, kui ta läheb oma autoga, siis ta mitu tundi sõidab tööle ja töölt koju. Ehk siis probleem eksisteerib, probleemid aina kasvavad, sest ega meil kuhugi ju ehitada ei ole tegelikult, kui me niimoodi mõtleme, et eriti kesklinnades või ütleme linnasisestes alades, sest et praktiliselt on, no me saa võtta maju maha nii-öelda teed äärest ja siis ehitada sinna asemel teed, et meil ei ole ruumi nagu kuhu ehitada, seega ainukene loogiline variant on see, et me lähme teisele tasandile. Ja no, muidugi üks tehnoloogia on meil siin näidata, mis on selline põnev võib-olla, et seda kasutatakse näiteks meil siis suusakuurortides. Olen Türgis kohanud, seal Antalya kandis on selline. Siis olen ka Rumeenia sise näinud sellist sarnast nagu õhutransporti, aga mis kõiki neid nagu seob, mis praegusel hetkel analoogsed on see, et neil asub nagu see mootor, mis ketrab. Nii-öelda ja veab siis seadet edasi masinat, see asub siis ühes otsas, nii-öelda nagu te siin all paremal pool pildil näete. Ehk siis antud olukorras see kollane või oransikas seade ongi mootor, see kerib ennast edasi, aga see mudel ise või rong, ütleme, või vedur või see vagun, siis tema püsib nagu ühe koha peal sellel trossil või lindil siis paigal ja see lint liigub. Et see on nagu see loogika selle taga. Nii, aga nüüd me jõuame Skyway juurde, nii et tere tulemast uud ajastus, et siin on täiesti kõik on oma uuendatud, kaasajastatud. Ehk siis on trassid ja seadmed nii elektrifitseeritud, ehk siis ei kasutata mitte mingit nii-öelda fossiilkütust. Teiseks on kiirused, oluliselt kiiremad kui on kõikidel analoogidel. Võib-olla noh, maaglev ja Jaapanis on üks 600-kilomeetrine rong, mis on võimel liikuma ligi 600 kilometrit. Et see masin siis on nagu mingis mõttes kiirus mõttes konkurent. Aga kui me võtame siis ökonoomsust ja kõiki muid faktorid arvesse ja muidugi trassi ehituskulusid, et siis Skyway trumpab need kõik kõrgelt üle. Ja loomulikult see siis tegur, et asub siis teisel tasandil. Nii, aga vaatamegi siis nüüd järgmiseks siis põhjuseid. Ma olen siin 7 põhjust välja tulnud, et miks siis Skyway on siin ja jääb. Nii esiteks Skyway on innovatiivne. Nagu pildilt näha, siis, või noh, nagu pilt ütleb, on ju rohkem kui 1000 sõna, et siis tegelikult
antud olukorras see on küll nüüd animatsioon, aga täpselt samasugune on juba olemas meil Sharjas, siis Araabia Ühendemiraatides innovatsioonikeskuses. Ja just spetsiaalselt on see disain siis mõeldud Araabia Ühendemiraatide jaoks. Aga no sellegi poolest on see ülimalt elegantne. Aga milles siis innovatsioon veel seisneb, on siis tema trossrõõpas endas. Ehk siis tegelikult tegu on siis eelpingestatud trossrõõpas tehnoloogiaga. Ja see on täidetud siis, ütleme see rels sise on, seal asubki siis see eelpingestatud trossrõõpas. See on täidetud sellise erilise täidisega. Spetsiaalne betooni segu siis, mis summutab nii müra, võtab vibratsiooni vähemaks, kui ka hoiab siis kogu seda konstruktsiooni paigal. Ja see on siis ka patenteeritud Anatoli Unitski poolt, ehk siis Skyway poolt. Et siin on ka siis üks pilt nii-öelda 2019 aasta Skyway Ecofestist, kus ma olin ise koha peal, tegin selle nii-öelda filmi. Ja ka minu YouTube lehelt siis, kui te minu nime vaate sisse YouTube, et siis on võimalik leida kas ühe minutine klipp. Et seal ma sain ka sõita ise selle sama masinaga, mis seal pildi peal asub, mida te praegu näete, ehk siis Unicar. Ja võin öelda, et see 15 meetri kõrgusel niimoodi 50-60 kuni 150 kilometrit tunnis liikud on ikka väga vägev nii-öelda tunne küll. Ehk siis kui nüüd järgmine kord see võimalus tuleb, loodetavasti siis juba sellel aastal suvel, et siis kindlasti soovitan kõigil tulla kohale. Nii, ja veel üks pilt siis, see on samuti nii-öelda päris pilt siis, mitte animatsioon, Ökofestivalilt. Ja see on siis kolme sektsiooniline siis unibus. Ehk siis jällegi võimalus transportid inimesi, nagu te ka selle trassil näete, siis tegelikult selle trassi peal saab liikuda siis kuni 600 km tunnis sõitev ülikiire siis mudel ja all saavad siis liikuda näiteks linnatranspordi mudelid. Ehk siis me ei pea nagu, ütleme, kui me võtame trammi analoogiaks, siis trammil on rõõbas maa peal, ehk siis ta saab liikuda ainult ühes suunas korraga. Aga Skyway puhul on jällegi võimalik liikuda siis kahes suunas korraga. Või siis näiteks niimoodi, et üleval siis toimub pikkade distantside ja vahemaade nii-öelda transport ja allpool siis toimub selline, kus on vaja rohkem siis nii-öelda peatusi teha. Või siis näiteks linnade vaheline. Nii, aga teine punkt on siis see, et Skyway on ökoloogiline ja jällegi ta sobitub nagu ka pilt ja näha suurepäraselt meil keskkonda. Ehk siis meil ideaalis ei ole vaja võtta maha metsasid, pole vaja pasastada suuresti maapindasid. Nii-öelda nagu täna, kui me ehitame, ma toongi siin võib-olla ühe pildi kohe välja. Et nagu täna siis näiteks, kui tehakse erinevad rongiteesid, siis on kas tasastatakse pinnad, võetakse metsad maha, on vaja nii-öelda metsatuga tagant, kus keegi näe, sealt saab jälle kaevandada seda nii-öelda täidist. Ehk siis kui me ehitame raudteed, siis raudteel ulatub nii-öelda see täite maht või täite kogused ulatuvad kuni 7 meetrit sügavusse. Ehk siis mõtleme küll, et raudtee või rong sõidab mööda kenasti maapinna pealt, aga 7 meetrit seal all on kaevatud enne ja täidetud siis erinevate nii-öelda pinnase materjalidega, et see tee püsiks pikalt nii-öelda stabiilsena. Või siis noh, nagu näha näiteks Põhjamaade puhul, kus on vaja lõhata siis mägesid, see on eraldi tööstusharu selline, miljardi tööstusharu, väga palju töölisi, kus spetsialiseerutaksegi selleks, et kuidas noh, nii-öelda mägede lõhkajaks või kaljude lõhkajaks, ehk siis dünamiitide ja ütleme, lõhkainete abil siis rajatakse teid. Et kõik see jääb olematuks, sest et Skyway on meil tegelikult võimalik tõusta isegi kuni 100 meetri kõrguseni. Optimaalne on muidugi 5-10 meetrit, aga vajadusel me saame minna üle metsand, üle mägede ja kenasti rajada teed hoopis teistmoodi, kui täna sellega seda on nagu harjutud tegema. Ja loomulikult siis fossiilkütused, sellest me rääkisime. Tänamus maailm ikkagi on veel, baseerub veel fossiilkütuste põletamisel ja sisepõlemismootorite peal. Ehk siis see kõik on muutumas. Et selles suhtes oleme me ajaga nii-öelda kenasti kaasas, isegi ajast kohati ees, et oleme täielikult valmis nii-öelda uud ajastusse minema. Ja tuuletakistus on siis järgmine tegur, mis ökoloogilisust nii-öelda määrab ja selle puhul siis võime mõelda, et me oleme isegi liigi 10 korda nii-öelda vähem tuuletakistust on Skyway nii-öelda mudelitel kui näiteks sportautodel. Ja seda peamiselt põhjus on sellepärast, et puudub ekraani efekt, ehk siis kui te mõtlete nüüd, ma vaatan, kas ma saan pildi tuua, näiteks siin, et kui te mõtlete selle peale, et siis kui Skyway liigub, siis see tuul, mis auto puhul, kui on asfalt nii-öelda auto all, mille peal see auto liigub,
tekib ekraani efekt, ehk siis tuul põrkub, nii-öelda läheb auto alla ja siis põrkub seal vastu asfaldit ja see tekitab omakorda tuule takistust. Skyway jällegi see puudub. Ehk siis siit tuleb siis see suurem positiivne aspekt. Ja loomulikult siis esimese tasandi idee struktuurid, mis võivad olla erinevatest kliimadest täiesti erinevad. Näiteks talvistel Põhjamaades jällegi, mis on probleem talvel, eriti kui suur lume nii-öelda, teeme, kui palju lund tuleb. Et siis lumi tõstab üles kommersronge, need võivad sõita rõõbastelt välja, et sellepärast kasutatakse üks spetsiaalseid raskeid ronge, mille on ees selline sahk, mis lükkavad siis teed puhtaks. Või näiteks troopikamaades, kui on liivatormid, need võivad tulla, seal on väga tihti on kõrbetes liivatormid ja see jällegi nõuab lisaressurssi, et need teed puhtan hoida. Noh, kui te vaatate parempoolset pilti, siis tega sealt vasakulpoolsest reaalselt väga väikese autoga üle minna ei saa. Et võibolla veel üks maasturiga, aga väiksed autod jäävad juba ette, ehk siis see on jälle üks lisakulu. Või siis üleüldse, kui esimese tasandi nii-öelda probleemid, ehk siis tee, tööd ja kõik see on nüüd ohutu ressurss, mis tegelikult, mis nii-öelda maksumaks ja kinni maksab lõppkokkuvõttes. Ehk siis seda kõike me saame vähendada ja muuta oluliselt sujumaks ja mõistlikumaks läbi siis Skyway tehnoloogia. See Skyway ei ole mitte ainult nii-öelda looduses, vaid me saame ka viia teda üle jõgede, järvede, merede. Me saame lausa, ütleme, 5 kilomeetri kaugusele mere peale viia siukse platoo teha, ehitada, kuhu siis toovad siis merekonteinerid nii-öelda, ehk siis kaubavedu toimub, tuuakse kaup, sealt otse siis mandrile, ehk siis me ei pea enam ehitama, kui see parempoolsel pildil üleval on siis rannikualadele sadamaid eraldi selle jaoks ja reostama nii rannikuajaliselt vett kui ka ütleme siis konkreetselt maad ennast. Vaid saame siis tuua selle sama Skyway nii-öelda trassiabil siis otse merelt maa peale. Ja noh, loomulikult kui me räägime siis linnastumisest ja populatsiooni kasvust ning heaolu kasvust, ehk siis juba enam inimesi on endale soetamas auto, et kui vanast oli üks, kaks autot pere peale, noh, tavast oli üks auto ja hobune või jalgratas, et siis täna on praktiliselt igal perekonna liikmel, kes täis jääl on juba oma auto olemas. Ameerikas asub 16 aastast alates, ehk siis see kõik tekitab üha rohkem liiklusummikuid ja teismoodi probleeme. Ja nagu ma enne ütlesin, siis ega meil teesid enam kuhugile eriti ehitada lisaks ei ole, sest ega me maju ja ütleme, hooneid ei saa võtta eriti linna seest lihtsalt lammutada maha, et teha sinna konkreetselt mingisugune uus sõidurida asemele vaid me, ja noh, suurlinnades on ka metrood olemas maal, ehk siis tegelikult ainukene järgmine loogiline samm ongi see, et me lähmegi teisele tasandile ja siin kohas siis tulebki appi meile Skyway ja see on ka siis üks suurima põhjuseid, miks Skyway on siin, et jääda ja miks nagu saadab meid kõik edu selle projektiga. Lihtsalt noh, iseasi küsimus on see ajas, et millal nagu päriselt nii-öelda reaalselt saame ise ka sõita sellega näiteks Tallinnas või Tartus, et see võtab kõik loomulikult aega, üks kõik kus maailmas, aga ühel hetkel see nagu lumepall hakkab veerema, sest et see vajadus aina enam esile kerkib. Nii, nüüd ma vahepeal võtan siis järgmise slaidi seeria ja hakkaski kohe pihta. Ja kolmas samm tegelikult on siis turvalisus, siis kolmas miks, vastus küsimus on siis miks Skyway on see, et on turvaline ja põhimõtteliselt kui me tõstame selle nüüd, nagu te siin pildigin, et tõstame mudeli pea peale, ehk siis teispidi 180 graadi, siis ta püsib seal täpselt samamoodi edasi, et ei kuku mitte kuhugile ja üks, kaks, kolm, kaks aastat tagasi oli ka toimus väike avarii ökotehnopargis Marina Korkas, kus siis põhimõtteliselt see sama mudel, mida ta näete üleval sõitmas praegu Unicar, alumi on siis Unibike, aga Unicar, tema oli siis sellel alumisel trassil ja siin ette sõitsis traktor. See trass oli natukene kõrgemal, kui praegu siin selle Unibike on, eks ta ei ole nii maadligi, aga oli piisavalt, et see traktor, kes see oli tööõnnetus, traktor kuidagi informatsiooni puudus oli, see on traktorijuht sõitis kogemata ette ja see Unibus sõitis traktorile sisse. Et õnneks jäid kõik terveks ellu. Ja mis oli nagu kõige huvitavam oli see, et see sama Unibus, et see Unibus nii-öelda, ta püsis täpselt see sama moodi trassil kenasti edasi, ta liikus veel ja no,
selles suhtes , et ta püsis paigal , aga teda sai kenasti edasi-tagasi liigutada ja see korpus iseenesest oli nagu kergelt nii-öelda viltu , aga ta püsis seal kenasti , nii-öelda struktuur püsis kenasti koos , et midagi ära ei lagunenud , ei tulnud põhi alt ära , ei tulnud seinad eest ära , klaasid katki ei läinud ja nii edasi . küll aga , mis juhtus , oli see , et traktori nii-öelda kabiin oli küll kõvasti mulje saanud , ehk siis see noh , traktorijuht küll toimetati haiglasse , ta ei , õnneks kõik laabus . ja aga noh , sellegipoolest see näitas seda , et kui efektiivne on siis see Skyway enda mudel . nii , vaatame nüüd . ja no muidugi suuresti tulebki siis nii-öelda mootorratast , mis on ka patenteeritud Anatoli Onitski ja Skyway poolt . selle tahtsid ka Siemensi töötajad või noh , ütleme Siemensi meeskond tahtis kunagi ära osta . tean , et oli Innotrans äkki 2016 aastal , siis kui pakuti välja , et ostetakse ära see patent . loomulikult seda ei müüdud kellelegi ja idee on ikkagi ise edasi arendada seda ja viia siis see maailma nii-öelda tehnoloogia . aga vot see mootorratas on jah see , mis on siis niisugune põhiline komponentidest . ehk siis kui ma näitasin teile enne neid erinevaid tehnoloogiaid , siis no, nende tehnoloogiate puhul , kus siis kas masin püsib ise lindil või rööpal , ütleme noh , trossil , trossi küljes ja see tross liigub . ehk siis sellisel meetodil , noh nagu on näiteks seal Türgis ja Rumeenias ja palju enamus riikides ja näiteks suusakuurortides , ega see , ütleme see kapsel , mis seal , mille sees inimesed istuvad , see iseenesest ise ei liigu , vaid ta püsib jäigalt kinni selle trassi küljes ja see trass liigub , ehk siis seda trassi veavad mootorid . aga vot Skyway puhul on igal mudelil endal mootorid , mis seda edasi veavad . ja siin on ka siis veel turvalisuse koht on siis nii-öelda intelligentne siis süsteem , mis jälgib , ehk siis on kaamerad , infrapuna on , kõik andurid on külge pandud , ehk siis mäletan ka siin hiljaaegu , äkki oligi eelmise aasta lõpupoole , kui Anatoli Onitski tegi testi , kus ta jooksis ise siis , Anatoli Onitski on siis selle looja , kogu süsteemi looja , et tema jooksis ise selle mudeli ees nii-öelda , mudel hakkas jälitama teda , nii-öelda Unibus , ja siis ta jäi järsku seisma ja see Unibus jäi samuti seisma , ehk siis ta jälgis täpselt kaameratega seda , mis toimub nagu tema ees liikluses . ehk siis nagu siin te näete , ehk siis kui mingi takistus ette satub , siis Unibus või Unibike või Unicar kohe ka vastavalt reageerib sellele . et siin on ka näha , et mis saab siis , kui ütleme , et kui jääb seisma , et seda on ka küsitud palju mult , et aga mis juhtub siis , kui ütleme Unibus või Unibike või noh , näiteks trassis kaob elekter ära , akud saavad ka otsa , siis tegelikult on niimoodi , kui elekter ära kaob , siis mitu tundi veel on võimalik siis sõita ühel mudelil puhtalt akude peal . ja aga kui ka näiteks see juhtub või siis üleüldse midagi juhtub enda mudeliga endaga , et ta jääbki seisma , et siis tegelikult on olemas teine täpselt analoogne mudel nii-öelda , kas siis Unibus või Unibike või Unicar . ja nagu te näete , siis ees ja taga otstes on sellised spetsiaalsed nii-öelda kohad , ütleme liidesed , lisaobjektid või elemendid , mis siis kattuvad teise mudeliga , ehk siis nad on ideaalne nii-öelda sobivus tekib ja nad saavad siis kas tõmmata või lükata siis vastavalt vajadusele Unibussi või ükskõik mis mudeli siis kas depoosse või teenindusjaama või siis järgmisse peatusesse või mis iganes . ja noh , ja ütleme , kui see ka nüüd mingil põhjusel peaks ära kaduma ei ole võimalik , et siis järgmine variant ongi see , et meil on olemas niisugused spetsiaalsed kinnituskohad , ehk siis tõmmatakse inimestele niisugused traksid kaela ja saab lasta mugavalt ennast nupuvajutusega nii-öelda nagu helikopterist tuleks alla siis . ehk siis kõige peale on mõeldud . nii , vaatame , mis meil siin veel on . jah , siin mõni niisugune naljapilt ka . et kuidas käib , kuidas turvalisus välja näeb siis praegu ütleme Indias ja Pakistanis . nii , neljas punkt on see , et meil on päris oma mudelid , tooted , et see on , me lihtsalt ei too siin kataloogidest pilte nii-öelda välja , vaid meil ongi päriselt juba sertifitseeritud üle 7 erineva mudeli , nagu te ka siin pildi praegu näete , et hetkel sertifitseeritud on peamiselt Valgevene ja Venemaa standardite järgi ja hetkel on käimas siis Araabia Ühendemiraatides sertifitseerimisprotsess ja ma tean , ja on teada ka , oli ka uudistes eelmise aasta lõpus , et ka Euroopas algas Unibussi sertifitseerimine , ehk siis kogu maailmas tegelikult töö tohutult käib , et siis vastata kõikidele nõuetele , standarditele ja tuua siis turule nii-öelda transport . et ja muidugi revolutsiooni teeb praegu siis Unicont , mis on kõige üleval pildil , ehk siis merekonteinerite vedu ja antud trassi siis nii-öelda esimene liin siis ilmselt tuleb ka Araabiasse , see on üle 100 kilomeetri pikk . ja see tuleb siis Khor Fakkan , selline linn ja siis
Sharjah, kus on praegu innovatsioonikeskused, selle vahele. Ja see tuleb ilmselt niimoodi kaks ühes lahendus, ehk siis üleval pool siis nii-öelda kaubatransport ja allpool siis inimeste vedu. Et selline kokkulepp on seal sõlmitud. Ja siin on siis ka mõned pildid olen välja toonud, kus siis nii-öelda Ecofestist. Et jah, hästi vahva. Ja siin on paremal pool on näha üleval hästi nii, seda kohta nii, üleval, mis siis klapib täpselt teise mudeliga, et kui midagi peaks juhtuma. Üleval parem poolne pilt. Nii, ja siin on siis Unikont. Ja Unikontil on veel see hea võimalus, et noh, nagu ma enne ütlesin, et me saame põhimõtteliselt trassi ju 5 kilomeetri kaugusele mere peale viia, teha eraldi platood ja sealt siis tuua kaup mandrile ja põhimõtteliselt me saame seda teha kahes vahetus, et üks piip nii-öelda platoole laeva peale kaupa ja teine toob ka kaupa, ehk siis jällegi see on üks suurimaid eeliseid meil lisaks kõigele muule. Nii, vaatame veel. Viies punkt on see, et siis nõudlus Skyveerele on täna igal pool. Alustasime siis Valgevenest ja oleme jõudnud siis Araabia Ühendemiraatidesse ja tegelikult olen kursis, et väga mitmel kontingendil käib siis täna aktiivne töö, näiteks Aafrikas, palju on sellest juttunud Vietnamis, käib töö ja ka siin Euroopa maades, et saada siis ka nii-öelda pilootprojekte meile siia. Sest ega, noh, kuidas me mõtleme, et me oleme küll investorid, aga ega enne kui projektid, ütleme, tulu ei too firmale, siis ka meie ju tulu ei saa nii-öelda investeeringute eest. Ütleme sellest, et me oleme oma osalust ettevõttes, et sellepärast on ka oluline, et me saaksime kõik enasti toimima ja tööle ja selle nimel tehakse igapäevaselt tohutult tööd, et lisaks arendusele siis käib ka aktiivne müügitöö ja on nau olla ka üks osaline selle protsessi juures, nii et aega küll võtab, aga asja saab, sest et noh, nagu ka ütleme kindlasti teate või ütleme, kui on natukene uurida ja lugeda, et siis saab aru, et transportisektor on üks kõige bürokraatia rohkemaid sektorid, kus on ka konkurents kõige suurem ja ka nii saab oma osalust, ütleme, rongi, ütleme, selles antud tööstuses ei taha ju käest ära anda, vaid kõik võitlevad enda nimel. Ehk siis, aga lihtsalt, noh, paraku enamus tehnoloogiad on jalgu jäänud tänapäevase ajale ja nii või naa tuleb nad ümber asendada ja Skype ongi seda asja tunnud tegema. Nii, vaatame, mis meil siin järgmiseks. Meeskond, loomulikult üle 1000 töötaja, see juba on oma ette saavutus, selles suhtes ma mäletan, kui veel 4-5 aastat tagasi oli seal 300-400 töötajat, täna on siis see igapäevaselt, ütleme, igakuiselt see kogu aeg pidevalt kasvab, et üha enam tööjõudu on vaja ja kui te mõtlete, et 1000 töötajat, see on ikkagi oma jagu meeskond, et annab ohjata ja juhtida sellist meeskond, et Anatoli Unitski on tegemas vägevat tööd selle nimel, ehk siis see müts maha tema ees. Ja noh, muidugi meeskonnalla veel korra siin 6. punktil on siis investoridega, üle 500 000 on siis ka investorid, kes kõik on toetanud finantsiliselt siis projekti ja mis on siis nagu ka kütus. Ehk siis sellepärast ma ka ergutan ikka alati inimeselt kindlasti andke oma panus, jagage siis nii-öelda ka informatsiooni teistele, et siis ka teistel teie tuttavate nii-öelda ja oleks siis võimalik siis sellest kõigest osa võtta. Sest hiljem kui ühel hetkel kohe tulevad dividendid, teie nii-öelda olete finantsiliselt oluliselt kindlustatumad, siis küsitakse, miks sa meile siis rääkinud, et selle seda, näiteks kõik seda veltida, siis kindlasti tasub jagada informatsiooni. No muidugi 7. punkt on see, et siis finantsiliselt kasulik ja siis seda mitmel, noh, mina näen peamiselt kahte nagu poolt. Siin, et esimene on siis tellija, olgu selleks riik või olgu selleks eraettevõtte, eraklient nii-öelda, siis igal juhul, kui me võrdleme monoreili või maaglevi või hyperluubi või tavaliselt, see rongiga, et näiteks ütleme Tallinnas ehitati 700 meetrine lõik sinna lennujaama trammiteed, et selle ühe, kui me paneme ta 1 kilomeetri maksumus, siis see oli üle 17 miljoni euro ja kui me võtame Skyway, millel tegelikult trassi ehitus algab 1 miljonist dollarist, ütleme siis 830 000 eurost tähendab, et siis see on noh, ligi 15 korda või 16 korda vähem trassi ehitus. Noh, okei, sinna tulevad juurde jaamad, mudelid, et see natukene kerkib ikkagi, aga noh, kui me räägime siin ikkagi 5-6 korrast soodsamast hinnast, et see on pluss kõik see muu, mis sellega kaasneb, kiirus, elegantsus, võimaluste rohkus, teisel tasandil ikkagi saab liikuda üle erinevate pindade ja et siin ei ole nagu kahtluski, et millist transporti valida.
ja lihtsalt jällegi bürokraatia ja sihuke aja küsimus on see ühel hetkel, kui see nii-öelda läbi näritakse ja nii-öelda hakatakse vaikselt kasutama, siis see läheb nagu lumepall efekt. Ja muidugi teine pool, kus ta on väga kasulik, on siis investoritele, ehk siis meile, tavainimestele nii-öelda, kellel on võimalus siis täna võtta osa sellest kõigest investeerida, anda oma panus. Panused algavad $25 tegelikult. No muidugi mina soovitan, et rohkem, et 1000, 5000, 25000, kellel palju võimalik on. Aga idee poolest saab siis põhimõtteliselt iga inimene täna siis ühe jättes iga kuu ühe, ütleme siis toidu kotikese ostmata, ühes kuus ühe on ju, käime praktiliselt üle päeviti või kolme päeva tagant poes, jättes ühe või siis optimeerides natuke enda kulusid, siis me saame kõik võtta sellest osa, andes siis panuse finantsilise ning saades siis tagatiseks siis aktsiaid. Ja üks hea võimalus on siis osaleda sellises kampaanias nagu Active Start, aga noh, ma pikemalt ei hakka ise siin jutustama selles suhtes, et minge isikliku veebikabineti, lugege sealt, mis see täpselt tähendab ja see kestab veel selle nädala lõpuni siis. Ehk siis soovitan sellega tutvuda. Ja sellest me juba rääkisime põgusalt, et Unipusi sertifitseerimine Euroopas on alanud, et vaatame, kus see läheb, et loodetavasti varsti saame uudiseid, kaugel siis protsessid on. Aga see oli ka üks meil ülendavamaid sellised uudiseid eelmise aasta lõpust. Muidugi sellel aastal siis on toimub palju põnevat Araabias, kus siis erinevad nii-öelda AÜE siis valitsused ja ütleme Saudi Araabia delegatsioonid on käinud siis koha peal tutvumas, erinevad sheikid, miljardärid ja käivad, näevad oma nii-öelda ja ütleme need siis päriselt inimestega hakkavad siis sõidud ja katsed nii-öelda pihta siis juba käimasoleval kuul. Ja teine, ütleme esimene trass on siis valmis, sellega hakkavadki siis nüüd maikuus pihta sõidud ja aprill, tähendab märtsikuus ja maikuus siis hakkab peale nii-öelda 2,5 kilomeetrisel trassil siis katsetused, ehk siis too on, peaks valmis saama siis 2 kuu pärast. Esimene trass on täitsa valmis. Nii, jah, ja see ongi siis see Corfagani uudis, millest ma olen ka siin täna korduvalt rääkinud, et 104, oli minu 140 kilometrit, ütleme sinna lähedale üle 100 kilometri, siis trass, mis on peamiselt mõeldud siis mere konteineritele, aga ilmselt siis on kaks ühes, ehk siis ka inimestega koos, et seda see hakkab siis ühendama. Ja muidugi eraldi trassist räägiti ka veel Corfagani linnas endas sees üle 10 kilometri natukene, et siin mitmel rindel nii-öelda käivad tegutsemised. Araabia Ühendemiraadid on väga vaimustus sellest tehnoloogiast ja hiljuti käis ka Sky või siis looja Anatoli Janitski ise andmas siis üksel suurel seminaril siis kõne pidas kõnet, kus oli ka kohal jällegi tähtsad inimesed. Nii, ja noh, kui ütleme küsimus tihti lugu ongi see, et miks muudavad siis trosstranspordi tehnoloogiat transporditurgu, ütleme, miks Sky muudab. Enamus põhjus ma olen siin välja toonud, et see ongi hind, siis innovatiivsus, ehk siis see, et me kasutame elektrit, me oleme elektrifitseeritud, siis kiirus loomulikult on ju hind, ökoloogilisus, kiirus ja siis ütleme see sõidu mugavus, elegantsus, see, et me oleme teisel tasandil, me hoiame kokku maad, me säilitame maad, ehk siis need põhjused on väga palju ja väga märkimisväärsed on need põhjused. Nii, me oleme jõudnud vaikselt lõppu. Päevakajalised uudised Araabia Ühendemiraatidest, et 3. märtsil siis toimus Sharjah teadusuurimise ja tehnoloogiapargis, ehk siis SRTI, kus on ka innovatsioonikeskus rajatud. Seal toimus siis ühe projekti esitlus, mis aitab turistidel Araabia Ühendemiraatides vaba aja veetmise võimalusi leida. Ja sellel üritusel osalesid erinevad nii-öelda ametisikud ja meedia esindajad, sealhulgas ka Skype looja Anatoli Janitski. Ja sõnaga see on sõike üks põhjalikemast uudistes ja teine on siis see, et Araabia Ühendemiraadis alustati siis konteinervedude katsetusi 400 meetrisel trassil. Ja meie kaas nii-öelda siis katsetusi. Siis hakkavad siis inimkatsetusid, kus on päris reisid, aga siis sellel kuul mõne kuu pärast hakkab ka 2,5 kilomeetrit siis kasutada piida. Nii, vaatame, mis on ühed inimesed.
vaatame mingil , ahah , me olemegi jõudnud lõppu tegelikult , et viimase pildina mulle meeldib ka alati tuua välja selle , et ka Dalai-laama , kes on niisugune maailma tuntud siis pühak ja spirituaalne selline kuju , et ka tema on siis andnud oma õnnistuse Anatoli Unitski ja Skyway'le , sidus isegi ka paela ümber Unitski käe ja siis ütles , et see teekond ei saa olema nii-öelda lihtne , aga kõik õnnestub lõpuks , ehk siis jätka oma teed  nii et mina soovin kõigile tegelikult ilusat nii-öelda nädala jätku . olge terved , et järgmine veebinar , tehnoloogia esitlus tuleb siis 6. aprillil , ehk siis sellel kuul on siis kõik . vaatame , mis meil põnevad uudised järgmisel korral on siis tulemas ja nii ongi , suur aitäh .